Iya, banyak peluru ditemukan, peluru tajam. Ya, peluru tajam. Peluru tajam, satu kotak. Enggak, 235. 235. 235. 235. Yang nemuin dari? Dari FPI ya. Tapi masyarakat pasti yang ngambil tadi FPI ya. Hei, man, tadi saya minta deh. Pak Subi pelapor 4C1 kepada 3. Ya, guys, terima udah. Ditemukan peluru 235. Peluru tajam. Yang mungkin digunakan untuk aksi semalam. Allah Maha Adil. Allah segalanya berpihak pada yang benar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jangan buruan tuh, Jin.